Okay, bandang bakbakan no, Sabak versus outside Sabak. Bola ng non-Sabak. Zero. Manol. That's it. Long. Duwan. Uy, gagi. Alto. Dito. On three. Magkampi kayo, Sabak. Ha? Nabili ka sa tindahan. Bakit si Gilo eh? Ano mas Gilo? Ano? Kapapalitan na lang natin yung mo. Ha? Wala kang point guard eh. Si ano lang ang point guard ko, score nyo na lang. Sabihin ko sa mga captains, mamaya.
Bon. Score. Score. All. Ano all? All 5 ha? Hindi na kayo nakascore kanina. Seven five. Uy. Sunod ko lang ah. Tapos di sila doon na yun. Hati kami doon eh. Kaya pinahati ko si doon kasi kailangan kong malis na gusto yan. Kaso kasi next game ako.
Change na? Change na. Oo. Ay, hindi pa. Pa-change pa lang yan. Nine. Eh, bilis. Nine five. 9-6 pala. Seven. Change. Sige, panalo ko ng first game kahit sila. Last. Score. 12-7. 8. Three. Nine. Bading di kinuha.
4-9, 4-9. Wala. Di tumawag. Good, good, good. Five. Six. Seven. 7-6. Seventeen. Good, good, good. Nice pass ah. Eighteen. 18-7. Warning. Warning, warning. Last.
Last. Last 8. Hey, good yan. Yun ang di nagmintis ah.